Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi asra abdahu liyuriyahu min ayatihil kubra thumma urija ila sidratil muntaha wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa. Amma ba'du, qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qad aflaha man tazakka wa dzakara asma rabbih fasalla. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, sayati zamanun ala ummati yarfa'ullahu arba'ata asya'a, yarfa'ullahu al-barakah minal ardi wa yarfa'ullahu ar-rahmah minal qulubi wa yarfa'ullahu al-adla minal hukami wa yarfa'ullahu al-haya'a minan nisa'i. Wa qala Syekh Tajuddin As-Subki, wa syukrul mun'imi wajibun bisyar'i, Allahumma hidayatan lis-shawab. Pengatur waktu, penata acara yang saya hormati, wabil khusus segenap para alimul ulama, para kiai, para habaib, para asatid, guru-guru kita yang sama nampak hadir di haflah mubarakah yang sangat saya muliakan. Kenapa para ulama, para kiai, para asatid dimuliakan, dispesialkan? Maaf, kita gak bakalan kenal Islam dan ajarannya, kita gak bakalan kenal Allah dan Rasulnya, bahkan kita gak bakalan tahu hikmah mengagungkan Isra Mi'raj Nabi, hikmah tolab ilmu, hikmah silaturahmi, kalau syariat gak ada yang menyampaikan Islam dan ajarannya kepada kita langsung. Hakikat hidayah taufik dari Allah, hakikat ada perjuangan besar Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, sehingga Islam langsung nyampai ke seluruh pelosok dunia, bahkan sampai ke Nambo. Tapi kita nggak pernah ketemu Rasulullah, kita nggak pernah melihat wajah Rasulullah, kita nggak pernah mendengar suara Rasulullah. Tapi kenapa di hati kita ada rasa iman, cinta begitu hebat kepada Rasulullah SAW? Ini adalah jasa-jasa perjuangan para ulama, para kiai, para asatid yang sudah menyampaikan Islam kepada kita. Betul kan? Betul kan? Berarti ada jasa orang lain sehingga kita tahu Islam. Makanya yuk kita belajar jadi orang yang baik. Bagaimana orang yang baik? Orang yang baik adalah orang yang pandai berbuat jasa kepada orang lain, bukan orang yang pintar memakan jasa orang lain. Betul? Sing bisa nyeun jasa kabatur ulah pintar ngadaharan jasa batur. Bener tuh? Cik atau ai panggil jeung guru, jeung kiai, jeung ustad di jalan, girang baras ya mere duit.
atau nanya-nanya. Padahal mah anakna dididik ku kiai, bisa ngaji, bisa ibadah, akhlakna mulia. Maaf, kalau ada santri hasil didikan para kiai, para ustadz di pesantren, di majelis, ahli ibadah, pasehat maca Quran, akhlaknya mulia, maaf, biasanya yang ke bawah-bawah mulia duluan adalah emak bapaknya. Yang kesebut-sebut mulia emak bapaknya. Betul gak? Anak saha eta ku rajin ibadah, ngaji Quran apa sehat, akhlakna mulia. Anak si Pepen lo disebut. Kumaha cek masyarakat hebat eta si Pepen, bisa magahan anak. Pajar menang si Pepen. Kiai nu ngadidikna disebut henteu. Kiai nu ngadidikna disebut henteu. Tolong ngahaja nyebut tolol nalaun aja bisa viral. Tapi giliran cucuku itu ada seri bahayanya nama tadi dipoto ya si sirian bahaya tuh aing jadi pohon apa budak ya. Bo Pak, tapi giliran ayah santri oknum ya, oknum santri goreng akhlak, degel, sombong, maaf. Indung bapak nanti kasebut-sebut goreng, tapi kiai nu jadi guru nak kababawa goreng. Bener? Santri mana eta meni sombong? Biasa kiai eta. Kiai nu disebut cek kiai aing teu mais teu meulem giliran goreng ka babawa aya nu kitu di dieu loba di dieu aya nu kitu wah mitnah eueuhnya di dieu mah nya eueuh nu ngaku Masya Allah. Ngasih dunia gak mampu untuk para guru-guru kita, ngasih doa lah yang baik-baik. Betul. Makanya doain para ulama, para kiai, para asatidz dipanjangkan umur, tambah-tambah berkah ilmunya, tambah-tambah milik rizkinya, tambah-tambah kesehatannya, tambah-tambah istrinya. Tambah-tambah istrinya, amin. Hebat ibu-ibu di dia, Mbak. Itu di belakang tuh ibu-ibu mangap mu amin gak jadi, kenapa? Tina A atau kena min kan, Mbak? Ya, lalaki setuju? Lalaki setuju? Setuju. Ibu-ibu setuju? Biar yang lain jangan dulu, yang terakhir jangan dulu. Daripada saya turun ceramah di luluh nini, yang penting para ulama, para kiai, para asatidz panjang umur, sehat walafiat, berkah ilmunya, mudah rizkinya, dikasih turunan yang soleh dan solehah yang mampu melanjutkan perjuangannya. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Bilusus aparatur pemerintah setempat, baik sipil, TNI, Polri, yang sangat saya hormati, mudah-mudahan dijadikan pemimpin-pemimpin yang amanah. Khusus segenap para tokoh, terutama para ketua PHBI, ya aya absenan anaya. Ketua PHBI Mr. Mumu. Mana Mumu mana? Kamu mau? Kajero kadiri ih. Ulah kemana-mana ame teu susah nyiaran sabab ieu nu tanggung jawab ka aing ya geus diuk dirinya pernah trauma aing ceramah 2 jam panitia eueuh aing balik jadi lengo teu babawaan cicing momo di dinya cicing Pak Ustadz Amil Wahid DKM, alhamdulillah. Pak Ustadz ada Sunaria guru kita, Pak Lurah Hadi Darmawan ada mana?
Oh lagi ada acara. Oh iya ya. Mudah-mudahan acaranya cepat selesai. Pak RW Abdul Khalid mana? Abdul Khalid ke mana? Abdul Khalid, adio. Oh, balik lah. Aya tugas ngadadak. Kandid propam eta. Tukang newakan polisi. Pona polisi Bader ditewak eta ku Abdul Khalid. Terus Pak Binamas Nambojaya, Pak Babinsa, alhamdulillah bisa hadir ya, alhamdulillah. Terus Pak Wakapolsek ada. Oh, cek kondisi. Berarti belum hadir ke sini ya? Enggak. Oh, sudah hadir tadi. Udah hadir. Tapi balik lagi. Terus Pak Hariwiono ya, Pak Kompol Hariwiono. Tokoh-tokoh Nambo, Bapak Saipudin, Bapak Haji Ahmad Safei, Bapak Mulyani, Al-Ustadz Munandar, terus Bapak RT Rohmat, masyarakat Kampung Nambojaya, Karawaci, Tangerang, kum kabeh anu teu kasebut nu katulis ngaranna ulah nyalahkeun aing. Salahkeun si Mumu. Doain para pemimpin kita dijadikan pemimpin yang amanah. Bilusus panitia penyelenggara peringatan Jabrah Don. Ini acaranya Jabrah Don. Rajab di bulan Ruwah, sakedeung deui Ramadan. Berarti Jabrah Don. Acara memperingati Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Keluarga besar Masjid Jami Nurul Jannah, yang mana acara ini gak bakalan terlaksana tanpa melewati proses. Apa prosesnya? Ada perjuangan, ada pengorbanan. Apa perjuangannya? Udah lama panitia nandain tanggal, pengennya bulan Rajab, cuma saya udah full bulan Rajab. Kabagianana sakedeung deui Ramadan. Jaga momo geus paji jadikeun bae. Alhamdulillah, itu perjuangan. Yang kedua ada pengorbanan. Apa pengorbanannya? Harta, tenaga, pikiran. Ini dikorbankan. Harta dikorbankan, tenaga dikorbankan, pikiran apalagi. Pamumu gak tenang pikirannya. Kalau saya belum datang, takut Asep Mubarok gak datang. Kalau Asep Mubarok gak datang, mumu nu diliyak ku masyarakat. Apa sebabnya? Ini Rajaban bukan hajat pribadi. Kalau di masjid kebanyakannya hajat masyarakat, jamaah. Kalau bikin acara melibatkan masyarakat luas, tolong panitia hati-hati. Hati-hati kenapa? Karena masyarakat kebagi dua, ada yang pro, ada yang kontra sama panitia. Betul nggak? Itu di mana-mana sering terjadi. Ketika acara sukses tanpa ekses, mubalik datang, kori datang, nggak ada yang komen macam-macam. Tapi ketika acara gagal, kori nggak datang, mubalik nggak datang, ripuh ketua panitia, riot huluna. Ayo pro maka panitia ngupahan baik, sabar, tawakal. Ini mah ujian. Beda mah yang kontra, mahido nyalahkeun, mitnah bebeakan. Nah, aing teu percaya si eta jadi panitia. Panggalakan, terus magalak, teu milu nyumbang deh. Aya nu kitu di dieu. Sia mitnah deui wae. Eueuhnya, eueuh, pira kudu kitu aya bae. Moal dia mah aya nu ngaku. Buktina bisa hadir, alhamdulillah, ya kompak. Alhamdulillah. Makanya kamu mau
3 hari ke belakang udah ngontek-ngontek saya, takut saya nggak datang, mau WA bae hayu. 3 hari ke belakang kering Momo Karawaci bah lah poho tilu pedei panjang aing nggak balas. Isuk-isuk kering Momo deui bae bah ke sore berangkat jam baraha we bebas pusing Momo dikitukeun. Kamu mau Sherlock habis sholat asar 4:30 nyiapin mobil mau berangkat ke sini, baru naik kaki sebelah kering Mumu deui bae. Mana si Mumu teh nggak ganggu aing bae. Bah posisi di mana karak naik cokor sabelah piraku suku aing kudu dipoto jang bukti biar berangkat ka dieu. Alhamdulillah begitu nyampe kamu seneng, beban pikiran berkurang, asa bubarok datang langsung beak pipi aing diciuman. Ternyata karaknya kepribadian kamu ternyata nyana resep nyium lalaki. Aing jadi korban tadi. Momo ya saya Mubarokah kerasa keganggu di telepon di WA di dia komandan aing neangan hese. Sit down please. RW ongko tukang mewahkan polisi. Alhamdulillah dulur gula tugas di dia ya, alhamdulillah di Polsek Jati Ubu. Bo tina perjuangan pengorbanan harta tenaga pikiran dibungkus ku hiji bungkusan anu mulya. Naon ngaran bungkusanana peringatan Isra Mi'raj Nabi Muhammad. Naon eusina ieu bungkusan teh Asep? Eusina ieu bungkusan pangajian, pangaosan. Ari pangajian tina kalimat pangajen. Naon hartina pangajen? Harga. Disebut deui ieu pangaosan tina kalimat pangaos. Naon hartina pangaos? Harga. Pantas aya jaminan sing sajalma nu ngalengkahkeun suku indit ka majelis ilmu maka eta sarua jeung jalma anu keur mapai jalan ka surga. Alhamdulillah. Pantas ada jaminan barang siapa yang melangkahkan kaki menuju majelis ilmu berkumpul dengan para ulama, para habaib, para kiai, para asatid, pulangnya dapat ilmu, dapat doa, insya Allah orang-orang tersebut akan punya harga di hadapan Allah. Lain amin, amal. Amin, amin. Indit ente. Hareupeun imah aya pengajian, rutinan, minggonan. Pura-pura teu nyaho. Aya nu kitu aya. Aya nu kitu. Salaki ece eta nu kitu. Maaf, ini bukan buat ibu-ibu, buat bapak-bapak yang susah diajak ngaji. Kalau ibu-ibu paling kompak di mana-mana. Gak ada istilah rasa capek, ibu-ibu gak ada. Pagi-pagi ada rutinan minggonan hadir, siang ada pengajian hadir, malam ada pengajian hadir. Hebatnya ibu-ibu. Coba dihitung dari mulai tanggal 1 Rajab banyak rojaban di Tangerang. Mungkin ibu-ibu udah nggak kehitung tiap rajaban hadir siang malam. Betul bu? Betul bu? Pasti ilmunya udah numpuk. Saking numpuk, ingat hiji-hiji acan bararahe di jalan tumpah.
Tapi kalau urusan semangat ke pengajian, ibu-ibu di mana-mana. Ini yang jadi bahasan ini, bapak-bapak yang susah ke pengajian. Makanya saya di Cikampek, di Kerawang, ngadain pengajian minggonan syahriahan, tilekondang bapak-bapak, hook undangan, ngondang bapak-bapak 100 undangan, lu datang 5an, aki-aki kabeh, no 4 molor, no hiji batuk, yang jadi magahan karpet di majelis. Mending ngondang ibu-ibu, cukup 1 undangan ke 1 desa, lu datang 1000, ibu-ibu mah pinuh baik. Ente olok undangan ibu-ibu mah, cuma olok kejok. Ibu-ibu mah gitu, mau ngasongkeun kadaharan di tenghitung menit, detiknya hilang dari peredaran. Cau diasongkeun leungit. Ibu-ibu eta. Makanya ulah aneh, ibu-ibu tiap balik ngaji tasna ngadadak lalintuh. Ya iya. Jeruk lewat tewak bebeskeun. Terus pugu bolu, urang nginang roti opak dedekkeun. Ih, kalau nyuguhin bapak-bapak mah awet. Tadi di rumah Pak Mumu jeruk, anggur, pisang, bapak-bapak karena dia baik. Bapak-bapak mah luak lieu, eta teh modus. Neuleuh batur meleng. Batur meleng cau leungit hiji di kantongan ku bapak-bapak. Tapi urusan kekompakan ke pengajian ibu-ibu, mudah-mudahan istiqomah ibu. Amin. Ya Allah ya Rabbal, ya Allah ya Rabbal. Dari perjuangan, pengorbanan harta, tenaga, pikiran, mudah-mudahan apa yang telah dikorbankan para jamaah, para panitia dijadikan tabungan-tabungan amal soleh. Rizki yang sudah disodakohkan insya Allah itu bukan hilang, justru janjinya Allah, janji Rasulullah akan ditambah-tambah rizkinya. Mana kosomanun min sodakotin bal yazdad bal yazdad bal yazdad, sampai 3 kali Rasulullah mengulang itu kalimat. Harta yang kau infakkan di jalan Allah buat bekal ibadah, maka itu harta bukan hilang, justru bakal ditambah oleh Allah. Amin. Ya Allah ya Rabbal. Ini yang ada di dalam ruangan, suara vokal saya jelas gak? Hah? Mudah gak diterima ya gitu? Soalnya asa terjelas kadengena vokal nanya. Apa dikurangi volumena? Dikurangi bae volumena ka? Eho dimatikan kabeh. Eho matikan, hilangkan, sabab di dalam ruangan sudah jadi eho, geus mental di jero ruangan mah. Di volumena dikurangi aja supaya yang di dalam lebih jelas ngedengerin vokal. Nu di luar makin baik teu ngadengikeun ge. Bongana mah ke di laluan. Di jero ieu kosong kene. Bu, jelas? Jelas wes ya. Ke balik ulang-ulang ditanya. Menang naon tadi? Teuing. Pak. Tuh teu ngadengieun bapak-bapak mah. Digoroan make salon ge, Pak. Pak. Oh, kudu 2 kali. Untung kita jadi umatnya Nabi Muhammad. Untung kita jadi umatnya Nabi Muhammad. Kalau dengar nama Rasulullah disebut, orang yang mencintai Rasulullah gak bakalan diem. Bibirnya refleks, pasti jawab dengan sallallahu alaihi wasallam. Itu bukti cinta kita. Kenapa umat Islam jadi untung di hadapan Allah, paling mulia di hadapan Allah dibandingkan dengan umat yang lain?
Mana bukti? Harus ada buktinya bahwa umat Islam itu adalah umat yang paling mulia di hadapan Allah dibandingkan dengan umat yang lain. Bukti pertama, umat Islam mulia di hadapan Allah karena bakal dapat syafaat Nabi Muhammad, bakal dapat cinta sejatinya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Karena syafaat Nabi tersedia hanya untuk umatnya. Kapan? Nanti di yaumil mahsyar. Syafaati yaumal qiyamati haqqun faman lam yu'min biha lam yakun min ahliha. Syafaatku di hari kiamat itu adalah hak, yakin, benar adanya buat umat Islam. Barang siapa yang tidak percaya, maka mereka tidak akan mendapatkan syafaat. Ini yang membuat kita mulia di hadapan Allah dibandingkan dengan umat yang lain, sebab umat Islam bakal mendapatkan cinta sejatinya Nabi Muhammad. Kenapa disebut cinta sejati? Karena cinta Rasulullah kepada umatnya itu sepanjang masa, tidak ada habisnya. Bukan hanya di dunia saja, nanti di akhirat Rasulullah diriwayatkan menunggu umatnya. Masya Allah, kita nih bakal ditungguin Rasulullah nanti. Apalagi ketika hidup Rasulullah, sering sahabat menyaksikan Rasulullah duduk di majelis nangis. Ketika didekati Rasulullah nangis, terdengar ucapan Rasulullah ketika nangis, Allahumma ummati, ummati, ya Allah, umatku, umatku. Padahal belum ketemu sama kita. Kita umatnya akhir zaman. Salah seorang sahabat bernama Ibnu Muwaihibah radhiyallahu anhu nanya, ya Rasulullah, siapa yang kau tangisi? Rasul jawab, umatku. Lalu sahabat Muwaihibah bertanya, alasna fi ummatika ya Rasulullah, apa kami bukan umatmu? Rasul jawab, la bal antum ashabi, bukan, kalian adalah sahabat-sahabatku. Jadi Rasulullah kalau memanjakan sahabatnya begitu, yang mana dua golongan sahabat Rasulullah yang mulia sudah dijanjikan oleh Allah, yang namanya Ansor wal Muhajirin, dijanjikan oleh Allah akan menjadi tetangganya Rasulullah di surganya Allah. Muwaihibah makin penasaran. Lantas, yang kau maksud umatmu, yang kau rindukan, yang kau cintai, bahkan kau tangisi, di mana orangnya? Mulia banget itu umat. Rasul nanya, Muwaihibah, kalian sahabat semuanya ingin tahu umat yang paling aku rindukan, yang paling aku cintai. Pengen tahu ya Rasulullah? Tolong kasih tahu kami ya Rasulullah. Rasul jawab, qaumun alladzina ya'tuna min ba'di yu'minuna bi walam yarani. Satu kaum yang akan datang terakhir setelah aku tiada. Mereka belum pernah melihat wajahku, mereka belum pernah mendengar suaraku, mereka belum pernah bertemu dengan aku, tapi mereka beriman dan sangat mencintai aku. Ternyata kita yang dimaksud oleh Rasulullah SAW. Sallu ala Nabi Muhammad, sallu ala Nabi Muhammad, sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik. Maka masjid ini mudah-mudahan jadi saksi di yaumil kiamah nanti. Detik ini, menit ini, jam ini, malam ini kita sedang membuktikan cinta kita kepada Rasulullah. Yauma idzin tuhadditsu akhbaroha. Nanti di hari nanti
akan menjadi saksi tempat yang kita tempati, yang kita injak, yang kita pegang. Karena kita sekarang sedang mencintai Nabi Muhammad, sedang merindukan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan dalam satu cerita, dalam satu hadis, yang mana hadis ini ditulis oleh salah seorang ulama ahli hadis. Ini ulama terkenal, seluruh ulama dunia mengakui bahwa tulisan hadisnya ulama ini adalah sahih semuanya. Siapa ulama penulis hadis ini? Bernama Syekh Muslim Al-Hajjaj An-Naisaburi, dengan panggilan terkenal Imam Muslim. Sampai ada kitabnya khusus, kitab hadis Sahih Muslim. Bagaimana kata Imam Muslim? Kata Imam Muslim, aku dengar dari guruku. Siapa gurunya? Gurunya bernama Yunus bin Abdul A'la As-Sadasi. Syekh Yunus juga berkata, aku juga dengar dari guruku lagi. Siapa? Ibnu Wahab. Ibnu Wahab juga berkata, aku dengar dari guruku lagi. Siapa? Amr bin Haris. Amr bin Haris berkata, aku juga dengar dari guruku lagi. Siapa? Sayyid Bakar As-Saudah. Sayyid Bakar As-Saudah berkata, aku juga dengar dari guruku lagi. Siapa? Syekh Abdurrahman bin Zubair. Abdurrahman bin Zubair berkata, aku dengar dari guruku lagi. Siapa? Abdullah bin Amr bin As radhiyallahu anhum. Amr bin As berkata, aku dengar langsung dari Nabi Muhammad. Sengaja saya sebutkan nama gurunya. Gurunya dari gurunya, gurunya dari gurunya, dari gurunya lagi, akhirnya berpusat kepada Nabi Muhammad. Itu disebut sanad. Makanya penting punya sanad, penting punya guru. Teu ujug-ujug jadi ulama, teu ujug-ujug jadi kiai, teu ujug-ujug jadi ustad, lamun teu ngabogaan sanad kailmuan, teu ngabogaan guru. Di mana guruna? Di pasantren. Makana aing ngaguru kudu kajalma nu boga guru, nu jelas masantren, supaya aya nu mempertanggungjawabkeun kailmuanana. Bahkan Ibnu Syihab Ad-Zuhri tegas, lamun aya nu mere ilmu ka urang, tanya, summu lana rijalakum, saha guru anjeun, di mana masantren? Jang naon eta? Jang ngajaga akidah. In kana min ahli sunnah fanakhudhu, wa in kana min ahli bid'ah fanatrukuh. Lamun aya guru anjeun di golongan ahli sunnah wal jamaah, tarima. Lamun di luar eta, tolak. Ulah kabawa kusakaba kaba. Ayeuna loba nu ngaku-ngaku ahli sunnah wal jamaah, tapi jeroanana ahli salah wal gagabah. Tuturkeun guru-guru urang nu aya, insya jangan jaga akidah. Bagaimana kata Amr bin As radhiyallahu anhu? Kata Amr bin As, aku dengar Rasulullah membacakan ayat yang mana ayat ini suka dibaca oleh Nabi Isa. Mana ayatnya? In tu'adzibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Ya Allah, kalau seandainya kau siksa orang-orang ini, silahkan kau siksa, karena orang ini adalah hamba-Mu juga. Tapi kalau seandainya kau ampunkan dosa-dosanya, sesungguhnya Engkau ya Allah maha gagah, maha bijaksana. Lalu Amr bin As melihat Rasulullah mengangkat tangannya ke langit, wa rafa'a yadayhi ila sama. Rasul mengangkatkan tangannya ke langit, lalu terdengar bibir Rasul bergetar, Allahumma ummati ummati
Allahumma ummati ummati, ya Allah umatku umatku. Pabakan Nabi sallallahu alaihi wasallam hatta yakulla, nangislah Rasulullah sampai membasahi jenggotnya. Allah nggak rela melihat Habibnya nangis. Allah nggak rela melihat kekasihnya nangis. Allah ngutus malaikat Jibril, ya malaikati idhab ila Muhammad salhu ma yubkhi. Jibril, samperkan Muhammad, tanyakan ku anjen naon sababna nangis. Jibril menghadap Rasulullah. Assalamualaikum ya Rasulullah. Rasul kaget, lagi nangis didatengin malaikat Jibril. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Aya naon perintah naon Jibril? Aya perintah naon? Teu aya perintah naon ya Rasulullah? Kaula datang hayangnya hobae, naon sababna anjeun nangis? Rasul jawab, hayangnya ho Jibril, naon sababna kaula nangis? Nya ya Rasulullah, naon sababna nangis? Rasul ngajawab, ishtaqtu bi ummati. Jibril, kaula nangis teringat ka umat kaula. Rasulullah nangis lagi ingat sama kita. Jibril menghadap dari ka Allah, ya Rabbi, Rasulullah nangis lagi rindu sama umatnya. Bagaimana kata Allah? Jibril, hibur biar hilang rasa sedihnya. Bagaimana menghiburnya ya Allah? Bilangin sama Rasulku, aku sudah sediain ribuan istana surga. Satu istana surga diisi ribuan bidadari, ribuan pelayan, semuanya untuk dia. Cepat sampaikan. Jibril menghadap Rasulullah lagi. Kata Rasul, aya kabar naon Jibril? Saur malaikat Jibril, ya Rasulullah, aku bawa kabar yang bisa menghilangkan rasa sedihmu. Mana Jibril? Cepat sampaikan. Ya Rasulullah, Allah sudah sediakan ribuan istana surga. Satu istana surga diisi ribuan bidadari, ribuan pelayan, semuanya untukmu. Udah, jangan sedih lagi, jangan nangis lagi. Dengar berita itu, apakah Rasulullah berhenti nangis? Ketawa, senyum, bahagia? Tidak. Rasul tetap nangis. Jibril kaget, apa nggak percaya ya Rasulullah? Rasul jawab, aku percaya dengan berita yang kau berikan barusan. Kenapa kau nangis ya Rasulullah? Aku mau nanya Jibril. Nanya apa ya Rasulullah? Fa kaifa bi ummati? Bagaimana untuk umatku? Tetap nu ditanyakan urang umatna. Kaulah percaya Jibril, Allah jadikan ribuan istana surga jang kaulah, tapi aya kapanasaranan hate kaula. Naon Gusti? Kumaha jang umat kaula? Tetap merhatikan orang. Rasulullah rela melupakan ribuan istana surga karena di hati dan pikiran Rasulullah selalu ingat sama kita semuanya. Pernahkah kita begitu? Berhenti pekerjaan lagi enak, kita kerja di kantor, di pabrik, di mana aja, selewat langsung na pikiran ingat ke Rasulullah. Berhenti dulu 2 menit mah mau baca sholawat dulu sama Rasulullah. Pernah nggak begitu? Hei, pernah dek itu? Sugan ibu kermasak berhenti, kata anaknya, kenapa sih mah berhenti? Mama lagi ingat sama Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Nah, gosong. Oh iya. Lanjutin lagi masak. Pernah nggak begitu ibu? Hei, pernah tuh? Jujur atuh ngomong. Ente. Iya amit-amit. Berarti cintanya bohong orang mah. Tapi cinta sejati seperti Rasulullah lah begitu keadaannya. Gak ada ruang waktu sedikit pun yang tersisa di hatinya. Hanya ingat merindukan umatnya di akhir
zaman. Wajarlah, karena yang kita peringati Isra Mi'raj adalah Nabi satu-satunya pilihan Allah yang selalu mencintai umatnya. Wajar orang umatnya bulan Rajab geus lewat, bulan Syaban rewah masih kena Rajaban. Hebat. Bisa aya nu nanya ka panitia, hei panitia, acara naon eta di masjid Rajaban? Hei, bulan Rajab lagi geus lewat, aya nama rewah. Kumaha jawaban panitia? Maaf, yang namanya cinta sejati tidak pernah mengenal waktu. Betul gak? Yang namanya cinta sejati tidak pernah mengenal waktu. Kapanpun akan dibuktikan. Betul? Jujur lamun teu cinta ka Nabi moal ngayakeun gigian moal. Bener teu? Ieu teh bahasa Sunda bahasa Indonesia ieu teh di dieu teh. Hah? Campur-campur aing ngomong bahasa Indonesia teu dijawab. Bahasa Sunda kalakah molotot gitu. Asa ngomong sorangan aing eueuh sasaha di dieu teh. Coba tolong coba aya penampakan lah coba. Aing ceramah teh aya batur gitu. Nanya ka dieu. Nanya ka ditu. Pun aing mah balik we geus ngadu abenya. Ieu geus loyo ieu katinggalina ya. Ya momo geus dibere dahar can jamaah. Geus. Geus. Oh. Aya sesana kana aya. Bawaeun balik aing. Bo. Tah kitu jawab. Jadi di Cikampek mah nu panonna molotot dipanggil teu nembalan eta lauk peda. Pak sieun disebut lauk peda. Mending ngorejat. Hoi. Ibu bapak hadirin hadirat rahimakumullah, begitu hebat cintanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asep tadi cinta wae naon atuh ari cinta? What is the meaning of love? Tilu poe aing ngapalkeun eta. Apa definisi cinta? Ada 3 pendapat. Yang pertama kata anak muda. Kata anak muda, cinta adalah cerita indah namun tiada arti. Indah terus. Ngobrol berdua malam minggu apel di imah kabogoh. Ngobrol lagi di buri imah di kebon. Di gembrong reungit, hareupeun teh entok, ti kotok, ti embe balatak, teu kaambe bau tai. Indah saja meskipun pacaran dikelilingi berbagai macam tai, terasa indah. Eta nu disebut cinta butai. Nu kadua cinta komentar orang tua. Tanya emak, "Ma, apa itu cinta?" Dijawab ku emak, cinta adalah sesuatu yang indah yang diawali kisah kasih dan diakhiri kusah koseh. Ulah diteruskeun deui. Yang ketiga cinta komentar santri. Ditanya santri, "Hei santri, apa itu cinta?" Dijawab oleh santri, "Cinta adalah syai'un la yura wa la yumassu walakin yuhassu." Cinta adalah perkara yang tidak bisa dilihat. Cinta adalah perkara yang tidak bisa diraba. Tapi cinta hanya bisa dirasakan getarannya di dalam dada. Itulah cinta. Ada getaran. Ketika ayat Allah dibaca oleh qari, bergetar hati kita, bibir refleks menjawab Allah. Ketika nama Rasulullah disebut, bergetar hati, maka refleks bibir kita menjawab sallallahu alaihi. Itulah sambungan dari getaran cinta. Ibu bapak hadirin hadirat rahimakumullah. Jadi
Bukti pertama umat Islam mulia di hadapan Allah gara-gara mendapat cinta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, mana bukti bahwa umat Islam adalah umat yang paling mulia di hadapan Allah? Bukti kedua, umat Islam dikasih modal oleh Allah hidup di dunia dengan dua daya. Hiji, ayat disebut daya pikir akal. Yang kedua, ada yang disebut daya zikir iman. Ya untungnya umat Islam diberi dua modal hirup ku Allah, aya akal, aya iman. Aya akal, aya iman. Semangat jawabnya. Nunutan ame hudang. Aya akal, aya iman. Islah loyo ya. Emang risikona di jero masjid mah kieu henteu bebas. Benar teh? Kita harus membatasi di dalam masjid itu. Beda jeung di luar. Di luar ngajungkel aing gogoleran jadi. Di masjid mah kudu dihormati. Mantap. Cepat. Kalau ngaji di masjid itu kena mata. Gak apa-apa. Bagi yang udah ngantuk tidur aja gak apa-apa. Bahkan saya seneng kalau saya ceramah yang hadir semuanya pada tidur. Berarti saya pulang gak ketahuan. Yang penting mumu ulah tidur ya tanu penting. Mumu ulah sare. Bahaya. Lamun mumu sare, bahaya deui bae. Yang kedua, untung kita jadi umat Islam dikasih modal hidup oleh Allah. Ayatna nu kahiji berarti salon teh jelas ya. Aing ngomong sababaraha kali tadi. Begitu ditanya, jujur jelas nggak ini salon? Geni ditanya ku aing ngahuleng. Untung kita dikasih modal sama Allah dua hidup kita. Satu, akal. Berarti terjelas ya pokal. Yang kedua, iman. Beda sama orang luar Islam. Orang luar Islam cuma satu modalnya hidup, akal doang. Iman, wallahu a'lam. Kebanyakannya mereka gak iman sama Allah, gak beriman sama Rasulullah sallallahu alaihi. Nah kita mah komplit, ada akal, ada dua modal yang namanya akal sama iman. Fungsikan di jalurnya masing-masing. Maksudnya apa, Sep? Maksudnya supaya kita umat Islam mampu membedakan mana kejadian biasa, mana kejadian luar. Makanya kita mah ada akal, ada mana kejadian anu kudu ditarima ku akal, mana kejadian anu kudu ditarima heula ku iman, supaya bisa ngabedakeun. Sebab eta loba jelema salah neuleuh. Beas dianggap pasir, pasir dianggap beas. Embe dianggap bikang, bikang dianggap embe. Sabab ayeuna loba bikang doang. Bener, ayeuna mah loba awewe jiga. Tuh cek si ayah, cek si ayah. Si Titin, si Ebah dia. Awewe jiga iya embe pan sok kadeule jubur nanya ping loba teu bikang enak kadeule gitu sok ka pasar ka mall pastinya loba nu kitu loba eta teh jelema be tinggal ya zaman salah prediksi Rasulullah SAW 1400 tahun yang silam. Rasul ngasih tahu sayati zamanun ala ummati yarfa'ullahul haya'a minan nisa.
ciri-ciri deketna karena akhir zaman di mana awewe geus leungit ka era. Wanita sudah hilang rasa malu. Awewe zaman ayeuna geus leungit sifat erana, lamun marake calana nu salakina, parawan dalolobana nongkrong di jalan jeung molna, bari neulekeun ping-pingna hayang katempo kenal potna. Loba nu kitu loba, awewe kitu loba pakaianana loba nu kitu bener. Maaf lain bohong, jasa mubarok ngalaman balik ceramah berang di ibu-ibu rajaban sampai dohor, habis dohor pulang ngelewatan mall. Noel ka supir, pir ka mall heula aya naon bah atuh hayang nyohom mall aing, parkir mobil parkiran mall, aing make jubah hideung, satpam molototan kaget, siang-siang nu ka mall make jubah hideung, aing disangka teroris. Satpam nyamperkeun, dari mana pak, mau kemana? Balik Rajaban ka mall. Kok bapak pakai jubah aing? Masalah buat loh. Nu masalah aing lalaki ka mall make rok, eta salah. Ieu mah jubah lalaki. Tolong pak, di mobil ada apa? Masya Allah, mobil aing kudu dipariksa. Bir, buka, pantau mobil dibuka. Aya kardus 5 di panitia. Lain kode aing ngelingan. Cek satpam, yuk kardus, buka, jeruk, lain bom. Kardus kedua, buka, ranginang. Buka tilu, bolu. Itu nu kaopat, buka, masya Allah, kejo. Jeung lalabna, luhurna tumpangan bakaka keur kieu. Karak satpam percaya. Berarti Pak Haji pulang ceramah, tadi aing ngomong geus Rajaban. Silakan Pak Haji mau ke mall. Naik ke lantai 2, naik lift, eskalator, tangga. Karena naik suku sabelah, bikang nyodok siap, rokna pondok, aing dihandap, mata lurus karena jubur. Da rokna pondok kabalik nyana mah teh isineun, aing nu isin. Syariat isin ku jubah, isin ku sorban, hate mah gugurutu bae. Hajakal aing ka mall make jubah, coba pakai jaket lepis, jojong aing neuleuna kieu, tungkul aing isin hakikat ku Allah. Bari istighfar sungut eureun-eureun. Astagfirullah. Sungut istighfar, mata teu tahu diri. Masya Allah. Sakitu teh mata ustad, komo mata RW. Lain RW di dia lain. RW di dia mah bager. Ya Allah, geus ngahajakeun awewe geus leungit ka leres teu? Teu salah prediksi Nabi.
yarfa'ullahul haya'a minan nisa. Deket kana poe kiamat awewe geus leungit ka isin diangkat. Makanya ibu-ibu sing istiqomah nutupan aurat. Amin. Ya Allah ya Rabbal. Jadi kunaon diberi akal, diberi iman supaya mampu ngabedakeun mana nu biasa, mana nu luar. Urang cek ayeuna akalna heula cek ya. Di Kerawang di Cikampek aya sungai gede ngaranna Citarum. Pagi-pagi saya Mubarok main ke Citarum, nengok di sana di samping Citarum ada truk gede naikkeun pasir. Saya Mubarok balik deui ke imah, menang 5 menit balik deui ke sungai Citarum, kaget. Kunaon kaget? Eta truk bisa nyabrang, pindah tempat. 5 menit truk pindah tempat, bisa ngelewati sungai Citarum anu sakitu luasna, caina banjir, tapi 5 menit truk pindah tempat. Ibu-ibu heula biasa luar biasa. Ibu-ibu heula kompak, biasa luar biasa. Yang jelas Bu, biasa luar biasa. Bapak-bapak, biasa luar biasa. Campur. Biasa luar biasa, Pak. Biasa. Ibu-ibu, biasa luar biasa. Biasa. Nah, makin luar biasa. Kan aya jembatan. Oh, loading. Biasa luar biasa. Nah, mulai aktif biasa. Naon sababna? Aya jembatan. Berarti tadi nu ngajawab luar biasa ngebayangkeun trukna renang. Bu, sering lihat di jalan raya ada jembatan, sering di bawahnya ada sungai, bis truk bisa nyebrang. Biasa luar biasa. Naon sababna? Aya jembatan. Mulai aktif ayeuna. Akal kaharti ku akal, kaharti masuk akal, masuk akal. Ayeuna iman. Dicek ayeuna iman ya. Ya sejarah. Dulu Moses, tahu Moses? Umat Islam bilang Nabi Musa alaihissalam. Orang Israel bilangnya Moses. Ketika Nabi Musa dikejar-kejar Raja Ramses. Apal Raja Ramses? Adek nake Jorames. Fir'aun laknatullah alaih. Ketika Nabi Musa dikejar Fir'aun mau dibunuh, Nabi Musa ke pojok Lautan Merah. Lari ke depan, Lautan Merah membentang luas. Balik ke belakang, Fir'aun dengan tentaranya udah dekat. Bingung Nabi Musa menyelamatin diri. Jembatan gak ada, perahu gak ada. Minta tolong sama Allah. Allah yang nolongin. Gimana kata Allah? Idrib bi'asaqal bahra. Musa, pukul Lautan Merah dengan tongkatmu. Lalu dipukul Lautan Merah dengan tongkatnya. Terbelahlah Lautan Merah. Nah, jadi jalan membentang luas. Nabi Musa mampu lari secepat kilat menyeberangi Lautan Merah. Biasa luar biasa. Cek akal luar. Ayeuna dihujah. Ibu-ibu heula. Naon sababna luar biasa? Cek akal luar biasa, dihujah. Apa sebabnya luar biasa? Bu, jangan takut salah, ngomong daripada ngahejeun. Apa sebabnya luar biasa? Hah? Belah laut. Terus yang jelas tuh Bu. Belah dan belah
lautnya jadi belah. Nabi Musa bisa nyep tanpa jembat, berarti luar. Apa sebabnya luar biasa? Lautnya berarti Nabi Musa bisa nyep tanpa jembat. Naon sababna luar biasa? Diudak nepi ka mana ge kuai. Bapak-bapak, biasa luar biasa Pak? Luar biasa, cek akal luar enak dihujah. Naon sababna luar biasa? Blok ieu heula. Laut belah sarua, laut belah jeung ibu-ibu tadi. Menira resep kanu belah teh. Belah dia naon sababna luar biasa? Nu ngajawab mukjizat kekuasaan Allah, tukang son, itulah iman yang bicara. Berarti sok nyetelan rekaman aing eta. Nu ngajawab belah cek akal kata belah lautan merah. Nabi Musa bisa nyebrang tanpa jembatan, biasa luar biasa. Cek akal luar biasa. Naon sababna? Oh, ajaib. Masih akal. Naon sababna ajaib? Oh, teka arti ku akal. Naon sababna teka arti ku akal? Aneh. Oh, jabatan bisa nyebrang. Naon sababna aneh? Luar biasa, bulak balik bae didinya. Tapi lamun langsung iman anu ngajawab subhanallah, itu mukjizat dari Allah. Subhanallah, itu kekuasaan Allah. Maaf, lamun geus dijawab langsung ke Allah, saha nu berani ngahujah ke Allah? Siapa yang berani menghujah ke Allah? Sabab eta memang kekuasaan Gusti Allah. Iman eta bagianana. Lamun udah ku akal mah terus aneh, ajaib, oh jembatan bisa nyabrang, luar biasa, terus bolak-balik. Dihujah, naon sababna luar biasa? Subhanallah, itu kekuasaan Allah. Beres. Siapa yang berani menghujah Allah? Jangankan membelah lautan merah, Allah ngejungkelkeun lautan merah, membalikan lautan merah, mampu bagi Allah. Fa'alul lima yurid. Apa yang Allah kerjakan itu menurut kehendaknya sendiri. Lalu kaitan dengan Isra Mi'raj apa? Ya jelas berkaitan. Sebab menerima kejadian Isra Mi'raj Nabi harus dengan iman dulu. Gak boleh dengan akal duluan, iman dulu, lalu akal menerima. Sabab loba jelema narima Isra Mi'raj ku akal. Aya sebagian kecil umat Islam ayeuna nu nyaritakeun, cenah Isra Mi'raj Nabi tidak dengan jasadnya, ruhna wungkul. Berarti Isra Mi'raj enggak nyata kalau begitu, enggak asli. Berarti mimpi Rasulullah. Berarti ayat dalam surah An-Najmu bahwa menjelaskan Rasul melihat badan malaikat Jibril di mana? Di Sidratil Muntaha. Ketika Rasul mau naik ke aras, kata Rasulullah, Jibril, sekarang bagian naik ke aras, ayo berangkat. Kata Jibril, ya Rasulullah, yang diizinkan masuk aras cuma engkau sendirian, aku nggak diizinkan Allah. Kenapa? Kalau aku memaksakan diri masuk aras, hancur badanku. Hanya engkau saja yang naik aras. Lalu Jibril, kalau aku nanti lihat yang aneh, nanya sama siapa? Kata Jibril, ya Rasulullah, kau cerita di aras, aku yang menjelaskan di Sidratil Muntaha. Bagaimana caranya Jibril? Baik, aku perlihatkan wujud badanku sesungguhnya. Maka disitulah Allah membuka zahir malaikat Jibril di depan Nabi Muhammad. Gede malaikat Jibril, saking besarnya malaikat Jibril, luasnya surga Ma'la hampir ketutup dengan badannya malaikat Jibril.
600 sayap malaikat Jibril dibuka semuanya. Maka diabadikan oleh Allah dalam surah An-Najmu, afatumarunahu ala ma yara walaqad ra'ahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha. Rasul melihat dengan mata kepalanya sendiri, melihat Jibril langsung, sangat besar. Maka Rasul pun berangkat dengan izin Allah sendirian ke Aras. Lalu di Aras bertemu dengan yang aneh-aneh. Rasul bercerita di Aras, teriak, Jibril yang ngejelasin di Sidratil Muntaha. Berarti Isra Mi'raj Nabi teh asli, bukan mim. Kok bisa? Bisa. Sebab Isra Mi'raj Nabi bukan kemauan Nabi, tapi kemauan Gusti. Kalau udah ngomong kemauan Allah atau pikir Allah manaon gak bisa, mudah. Innama amruhu idza arada syai'an ayyakuna lahu kun fayakun. Beres ayat itu menemukan ayat terakhir apa? Pasubhana. Maka jelas Isra Mi'raj Allah abadikan dalam surah Al-Isra diawali dengan kalimat subhana, tasbih. Berarti menunjukkan bahwa Isra Mi'raj adalah pekerjaan Allah. Subhanalladzi asra, bukan jalan sendiri. Rasul diperjalankan bi abdihi, bukan biruhihi. Abdun yang namanya hamba, abdun ruh wa jasadi, ruh dan jasadnya komplit. Kok bisa? Bisa sebab Allah yang mau, Allah yang ngeberangkatin. Kalau iman nerima, akal nerima. Contoh, Kang Momo inget kasih Asep Mubarok rek ngirim rambutan. Cek Kang Momo iya rambutan loba ya. Ada kaci kampek dikirimkan ke saya Mubarok. Ieu rambutan diasupkeun kana karung. Di jendela imah Kang Momo aya semut sireum keur baris. Nu hiji eta semut loncat kana rambutan, rambutanna diasupkeun kana karung, karungna dibeungkeut, Momo berangkat. Di Tangerang ka Cikampek. Contoh perjalanan lancar 2 jam tanpa hambatan. Pagi-pagi jam 6 Mumu berangkat. Nyak. Genep 7 8. Jam 8 nyampe ke rumah saya Mubarok. Kata saya Mubarok, kamu mau di dia rambutan mah loba teu kahakan. Mending bawa deui balik ka Tangerang. Mumu balik deui ka Tangerang. Di Cikampek 2 jam deui. Nyampe deui ke rumah Kamomo. Karung diturunkan di mobil, talina dibuka, rambutanana ditumpahkan, eta sirem nu geus milu ti Cikampek luncat deui kana tembok, lempang mapai kana jendela panto, panggih jeung babaturanana anu ti isu keur bararis keneh. Cek sirem nu teu milu ka Cikampek nanya, sia ka mana bae? Cek sirem aing ti Cikampek. Cek babaturanana edan ngimpi sia tadi isuk jeung aing lempang, masa 4 jam bisa bulak balik Cikampek jauh. Tepercayaeun babaturanana, tapi yakin teu? Jawab yakin teu? Bisa terjadi. Ruhna wungkul apa jeung jasad eta sirem, ruh wa jasadi. Kok bisa? Bisa sabab lain indit sorangan aya nu ngaberangkatkeun. Saha? Mumu naik naon? Rambutan. Nu dibahas sirem, lain ngabahas mumu. Siremna naik, rambutan mumuna naik. Gitu atuh sing bener. Mumu naik rambutan, sirem naik mobil. Sanorek nepi ka imah aing. Sirem naik rambutan, mumuna naik
bisa terjadi 4 jam bolak-balik cek akal moal mampu bener. Boro-boro eta sirem berangkat ka Cikampek cek akal karena keluar ti imah mumu paeh katincak. Tapi bisa terjadi sabab lain kahayang sirem ka Cikampek, kahayang saha mumu. Lamun iman geus narima akal ge narim. Berarti Rasulullah Isra Mi'raj ruh dan jasadnya, karena bukan berangkat sendiri, diberangkatkan oleh Allah. Makanya mudah-mudahan kita yang hadir di sini nanti di Yaumil Mahsyar ada di belakang Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Amin. Karena yang beriman pertama kali adalah Abu Bakar Siddiq, sementara yang tidak beriman adalah Abu Jahal. Yang ragu terhadap Isra Mi'raj apalagi tidak beriman, hati-hati, di akhirat akan berada di belakang Abu Jahal laknatullah. Naudzubillah min dzalik, summa naudzubillah min dzalik. Biasakan mulai sekarang habis Rajaban setiap melihat ciptaan-ciptaan Allah, biasakan baca tasbih subhan. Ini hasil Rajaban. Ingat sama yang penciptanya. Tengah malam bangun tidur nggak bisa tidur lagi, ngopi di luar, nengok ke atas bulan bintang begitu indah. Bagaimana kata orang yang habis Rajaban? Subhanallah, Maha suci Kau ya Allah yang telah menciptakan bulan bintang begitu indah. Jadi ibadah. Tafakkaru fi khalqillah wala tafakkaru fi datillah. Berpikirlah tentang ciptaan Allah, jangan berpikir tentang zatnya Allah. Jangan nambahan kekuatan iman. Dohor hujan lohor, begitu mau asar reda itu hujan, matahari keluar cahayanya, di langit pelentung berwarna-warni begitu indah. Apa namanya? Pelangi. Bagaimana orang yang habis Rajaban? Subhanallah, Maha suci Kau ya Allah yang telah menciptakan begitu indah pelangi berwarna-warni. Yo mah lain deuleu pelangi, anjay budak ayeuna eta tah. Kadang-kadang buset kumaha ngecetna, mikiran ngecet atau pikir baik sia estegerna nepi teu ka langit. Cukup subhanallah. Jadi ada hikmah dari peringatan Rajaban nih. Apa? Tazidul iman, tambah-tambah kekuatan iman. Ibu jeung bapak bisa nambahan kekuatan iman sabah di Rajaban ayeuna. Tapi ada PR berat. PR-nya apa? Coba pulang Rajaban periksa anak-anak kita. Sudah sampai mana kualitas imannya? Maaf, sekarang banyak orang tua nggak peduli terhadap pendidikan agama anak-anaknya. Beda kaayaan ayeuna jeung baheula beda. Urang baheula mereka jika imah kiai ku bapak urang diintip-intip, ditutur-tutur, bisi teu nepi ka imah kiai. Ayeuna mah kolot masa bodoh ayeuna mah ka anakna, bener teu? Anak rek ngaji rek teu masa bodoh, rek salat rek teu masa bodoh. Akhirnya dibiarkan bodoh anak jauh dari agama. Jangankan di akhirat anak bodoh menggusur mak bapaknya ke neraka Allah. Di dunia dibuktikan ayeuna geus loba kebejakeun ayeuna, loba kolot mulai nyeri hate ku anak-anakna. Bener. Coba tingali akhlak-akhlak barudak ayeuna. Baheula mah urang ngadenge suara bapak ngadeg-deg sieun. Aham, diem. Coba ayeuna sok aya budak deheman ku bapana. Lain budak nu sieun, bapana nu sieun. Sabab anak lebih galak ayeuna. Aham. Naon Pak? Naon? Cok bapana ente ceng ente. Kumaha dia bae. Ayeuna mah tibalik bener. Baheula rek ngaliwatan imah panto, emak bapak lagi duduk. Ma, Pak, geser duduknya, aku mau menumpang lewat. Permisi. Anak urang gitu teh ayeuna. Jawab. Geus eueuh akhlak ayeuna. Emakna jajalaneun meser ya di menika nyungsep mana.
bapakna telentang di tengah rumah gogoleran, dilengkahan, siap, buat ngalengkah, apa nginjek leher bapakna, ngek, anak juri kita, nginjek leher bapakna lain minta maaf, melotot ke anak ke bapakna, bokap sih, bokap, teu nyambung sia nyatu jeung asin, tina sungut bijil bokap. Datang emakna nyokap, datang ninikna nyokep, datang akina nyakop. Ting eta bahasa jurig di mana eta? Loba kolot nyari hate kuan ku anak bener teh ya teh. Hei, salah saha, ayo sia nyalahkeun budak sia. Salah saha, salah kolot. Hayang boga anak soleh, hayang teu emak bapak anak kudu soleh ti heula. Ari hayang anak soleh bapakna salah wae. Magrib nitah ke anakna ke masjid salat bapakna teu indit hareupeun tipi beuki. Anakna ngelawat bapaknya tara sholat, yakin, karak sadar bapakna itu. Mana nitah ngaji ke anakna, neng ngaji, mana main medsos, nyuruh ngaji sama anak, emaknya harusnya pegang Quran. Nyuruh sholat sama anak, bapaknya udah pakai sarung. Nah, sarung di mana? Di kamar pak. Pecinya di kamar, pakai sekarang baju yang rapi. Kemana sih pak? Ke masjid. Sholat apa pak? Maghrib. Masih siang pak. Dari sekarang kita berangkat supaya kita ada jajaran paling depan. Ayo, ma papa berangkat. Hebat. Eta bapak soleh mungkin. Bapak gitu tuh. Bapak gitu tuh. Beda carici ngahuleng. Masya Allah. Tapi insya Allah nanti masih keluarga besar pada datang seminggu lagi terawih. Ngedadak laku terawih. Masjid segini luasnya nanti terawih. Sampai keluar-luar. Jalan ditutup. Terawih semuanya ke sini. Anak incu dibawa pokoknya. Cuma minggu pertama doang. Iya, kan minggu pertama Ramadan itu masih termasuk open turnamen. Minggu kedua Ramadan mulai babak penyisihan. Opat jajar ngadadak leungit. Minggu ketiga itu perempat final. Tinggal opat jajar. Minggu keempat Ramadan final. Opatan. Imam, kohkol, beduk, keranda, empat sekawan. Tapi minggu pertama pak penuh terus, masya Allah, pasti. Apalagi imamnya Ustadz Valentino Rossi, rally, imam cepat, itu kan CS-nya Valentino Rossi itu, temannya itu, aneh, terawih. Masyarakat sekarang dibawa ibadah tumanina, khusyuk, tebeki. Sok coba imam taraweh, engkong. Allahu Akbar. Anak muda di belakang pada huai kabeh. Bismillahirrahmanirrahim. Pada teriak anak muda di belakang, dolin kong, dolin. Masya Allah. Di bawah ibadah tumanina khusyuk tebeki. Ngan ukur sapeting aki-aki kapake. Malam kedua di demo DKM-nya. Ganti imam. Ustadz muda. Cepat, apalagi Bilalnya, Max Marquez,
baca sholawat taraweh percis ngepung bangsat. Masya Allah, Aisyah sholawat apa ngepung maling? Eta kan ngerojok jubur imam. Imam ngagurubuk, Allahu Akbar, gaspol. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Cek malaikat ieu nu salat darah tinggi kabeh. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun a'budu ma ta'budun a'budu ma ta'budun wa la a'budu ma ta'budun lakum dinukum waliyadin. Allahu akbar. Sami Allahu liman hamidah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Ni teu milu nangtung deui. Cek tatanggana mah sarokaat deui. Udah ngetem. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad lam samad lam yulad wa lam yakul lahu ahad. Allahu sami Allah. Nah iya. Imam ngos-ngosan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Muhammad. Allahu akbar. Aisyah re kamarana. Astagfirullah. Tapi aneh, imam nu kitu nu laku, bener. Laku imam gitu. Cuma resikona berat. Bubar traweh ini 10 ararutah. Aki-aki opat nilep huluna kieu. Nyungsep tina ruku kana sujud. Ngejar-ngejar imam edan. Balik traweh digotong aki-aki. Bah, pulang traweh digotong, mabok traweh. Oh, taraweh mabok bah? Ya iyalah, imam nang ngoplos. Imam memeh ngimaman nginum lakrating deng dioplos jeung tai kebo. Ya Allah ya Rabbi, cing atuh euy ti Rajab ka Rajab kirang bara hasil rajaban salat jadi khusyuk atuh tumanina aya ketenangan dina salat. Imamna tenang, makmum milu tenang. Allahu akbar. Nikmat. Sok ibu bapak yang pernah ke tanah suci coba. Terasa nikmat batin ketika mendengar murotal imam-imam di Mekah, di Madinah, tenang, ikut khusyuk. Dari mulai iqamah di Mekah, Allahu akbar, Allahu akbar, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, hayya 'alas salati, hayya 'alal falah, qad qamatis salatu, qad qamatis salat. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah. Nikmat. Suara imam kedengaran depan Ka'bah. Istaw wa tadilu sufufakum, luruskan saf, luruskan. Allahu akbar. Bilal ngikutin teriak Allahu akbar. Mendadak lupa sama ongkos 30 juta. Nikmat batin.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Nggak ada di Mekah yang amin, amin, nggak ada. Oh, yang dicekek ku polisi ini. Amin. Yasin wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim. Tanzilal azizir rahim. Nikmat imam baca Yasin gak ada yang kaget, ngikutin aja. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nikmat. Coba imam terawih di dia baca Yasin, wah tadi gebugan imam. Yasin, anak muda di belakang. Oh Yasin. Oh lama. Tidur. Goblok. Diajak ibadah khusyuk, kurang mata beki. Eta we hayangna. Kuliah kulhu. Eta siga percaya eta bangsa teh udah hansip eta. Coba ya hasilnya balik kerajaban kirang bara sholat jadi khusyuk tumaninah benangkeun. Ada ketenangan dalam sholat. Iman tambahan tapi anak urang pariksa keimananana. Sabab pendidikan agama beda ayeuna baheula jeung ayeuna. Baheula mah urang usia SMP kelas 2 gak gengsi kita bawa Quran ke rumah kiai. Betul gak? Nah sekarang anak SD kelas 5 udah berhenti ngaji. Baru kelas 4 SD udah berhenti ngaji. Mana bapak anak cicing baik. Bala mau usia SMP SMA gak gengsi kita bawa Quran ke rumah kiai dulu. Hebat lagi didikan emak bapak kita dulu. Memperkenalkan sama kita waktu bayi. Itu nama Allah tuh sering dikumandangkan di bibir emak kita. Nyuapin anak, mak dulu ngobrol sama anaknya, ganteng, cakep, yang soleh ya nak ya. Lapar kasep, ganteng lapar. Iya mam. Kan dibeweng baheula mah ku indungnya dawah blender. Allah ya Rasulullah hebat. Mak dulu kalau ngobrol sama bayi Allah ya Rasulullah. Ibu sekarang gitu nggak? Jawab. Berobor. Budak dimandian, disedok, disipat, mereka babak belur banget budak. Pelototan kemana? Anak iya. Mereka nanya anak saha. Anak manehna. Orok ge kaget tadi aku ku indung. Orok ge lieur atuh aing anak saha. Sok aya nu kitu sok aya. Heuh eta indung anak iya. Ya Allah. Nangis tengah malam dulu mak kita nangis tengah malam. Mak kita bangun, udah nak jangan nangis, makan pagi harus bangun, harus masak. Ayun ma ya di ayun ayo cakep. Sallallahu rabbuna ala nuril mubin. Hebat mak zaman dulu begitu. Nidurin anak di ayunan, maknya baca sholawat, ngenalin nama Rasulullah. Ibu gitu gak sekarang? Hei,
Anak curi tengah penting malah dicekek. Molor sia ngegandengkeun. Ayun mah, oh diayun, ayo berem. Lain dikir, lain sholawat. Tebudak diayun ayun kainuna. Pada hari Minggu ku turut ayah ke kota. Nya budak lain molor, molotot. Mikiran poe Minggu. Hayang ulin ka kota. Atukeun bae Asep da lagu budak eta mah. Heuh lagu budak, tapi kan eusina nitah ulin. Silakan pakai lagu, tapi tolong yang ngedidik ibadah. Ganti judul, jangan hari Minggu, hari Jumat. Nah tidur ya, mah pulang Rajaban dapat lagu dari Asep Mubarok. Judulnya hari Jumat. Pada hari Jumat ku ikut ayah ke masjid, kan bagus. Pakai sendal jepit, ku duduk samping Pak Khotib, betul? Ku mendengarkan Pak Khotib yang sedang berkhutbah, mengajarkan kita supaya baik sholatnya. Hei la ilaha illallah. Tah, tulis Pak Un. Itu lagu yang ngedidik ibadah. Pelangi-pelangi ganti mengaji. Mengaji barokah jiwamu, marah pusing kacau hilang karenamu. Allah Maha Agung penuh kasih sayang. Mengaji cinta Al-Quran. Itu ngedidik. Datang bapakna perem ceng, abah ge boga lagu matematika. Denge kenceng J jeung J jumlahkeun jadi 2, lamun bisa ngaji engkena bisa ngadua, itu kan lumayan matematika. 2 jeung 2 jumlahkeun jadi 4, mun bisa ngadua engke bakal menang berkat, lumayan. 4 jeung 4 jumlahkeun jadi 8, mun loba berkat moal hese barang hakan, lumayan. 8 jeung 8 jumlahkeun 16, seubeuh barang hakan pasti bakal awet beas, lumayan. 16 jeung 16 jumlahkeun 32, mun geus loba beas bisa mere kami toha alus. 32 jeung 32 jumlahkeun 64 geus bageur kami toha pamajikan bisa 4. Nah eta. Setuju Bapak-bapak? Alhamdulillah. Ibu-ibu setuju? Pasti. Bu, Pak, balik Rajaban boga PR, periksa anak-anak orang keimananana, didikan agama. Nah, lamun teu mampu ngedidik, anterkeun ka ulama, ka kiai, tuh aya pasantren, tuh aya majelis taklim, ka para ustad dararatang. Ya mah kadang-kadang anakna ngaji ka kiai, emak bapana teh nyaho-nyaho. Da budak teh milu jeung babaturan anak-anak ka pengajian. Eta ngaranna kolot teu bertanggung jawab nu kitu. Bertanggung jawab apa jinjing anakna. Siang ngaji di mana? Di Pak Kiai, Pak. Seberapa tahun? 4 tahun. Masya Allah. Nu wajib ngadidik sia teh aing bapana. Sementara aing sibuk neangan dunia, sia dididik ku kiai. Dosa aing ka kiai. Kunaon si Pak? Teu ijab qabul ka kiai. Anter isukan ka kiai. Sok aya kiai na di mah. Aya bae Pak, udah nganggur teu boga gawe. Kiai na sok ngarokok, ahli hisab Pak, ahli hisab, sahibul asbaq. Rokana naon? Samsu Pak, heus, ku aing da sadiaan 20 slot buat kiai. Kiai na boga anak 13 Pak. Loba Pak, da pagawean. Sok jajan anak kiai nyatu jajan pada kiai na teu boga duit. Nah pan kolot-kolot santri na papelit Pak. Aisyah nyindir aing. Yes, ku aing dikirim per bulan eta kiai nafkahna 10 juta dijamin ku aing. Wow. Kiai na sok masak ya teu bogeun beas Pak. Geus dijamin ku aing 5 karung per bulan. Aya nu kitu di dieu.
Aya nu kitu di dia. Sakilobana eueuh hiji-hiji acan. Oh my God. Masya Allah. Isukna datang ka Kiai. Assalamualaikum Kiai. Waalaikumsalam Kak. Bejana budak ngaji di dieu Kiai. Oh Kak betaheun geus 4 tahun di dieu. Kula can ijab kabul Kiai. Da kula hayang kasyafaatan ku budak soleh anu bisa ibadah. Sok sanajan Kiai nu ngadidikna padahal nu wajib ngadidik agama teh kula bapakna. Ayeuna Kiai nu ngadidik nya kula hayang ijab kabul ame kabagian syafaatna ti budak nu saroleh. Tarima ya anak kula jadi santri Kiai, pangbereskeun ibadahna. Siap Kak, diterima ya amanat. Ya Kiai sekalian, cenah bejana Kiai sok karokok. Nyari aya Kak, ari eueuh mah meleuman curug bae kula mah. Geus Kiai aya mah cicing bae, kula nu aja minta. Samsu 20 slop, belum ku si unggal poe. Nah. Ya nuhun atuh Kak, kula teu meuli rokok deui sabulan sakali dijamin mah ku Kakak. Karena tahu pan budak sorang jajan tenang nafkah Kiai 10 juta per bulan. Wow. Ya nu atuh Kak ngan ngejo kudu make beas nanti kula 5 karung per bulan. Wow. Gagah eta. Kiai ngajarna ge semangat. Tiap beres maghrib Kiai kenceng suarana. Alif pengaruh Samsu eta. Wah, beas 5 karung, pengaruhna beda. Mulut nyutak. Seminggu santrina bubar, areureun tarorek kabeh. Kiaina kenceng teuing. Akhirna Kiai ngelamun di imahna. Majelisna isukna dirobah jadi warung. Isukna Kiai dagang beas, dagang Samsu. Eta ngaranna Kiai kreatif. Ya sok aneh. Si Asep materi nu kitu dibahas. Maaf. Kunaon dibahas? Sabab loba umat Islam kolot-kolotan geus teu adil hirupna. Teu adil kumaha? Lamun jaga biayaan pendidikan umum anakna ratusan ribu jutaan wani mayar, tapi anakna ngaji ngabenerkeun ibadah di imah Kiai susah malalayarna. Bener? Benar tuh? Mah kursus komputer mah 300.000 mah bayar. Papa kursus bahasa Inggris 500.000 bayar. Papa cek Pak Kiai 50.000 infak di majelis santri per bulan bejakeun ka Kiai siapa engke disekaliguskeun satahunan nepi ka henteu. Entak tatangga aing di Karawang Kiai guru kesedotan ikhlas. Mual maju pendidikan Islam. Lamun orang Islam nasorangan teu daek ngebantu perjuangan anak. Leres teh. Atuh panjang anak-anak urang kene. Da hasil didikan anak urang geus berhasil saroleh ahli ibadah. Emak bapana nu kabawa mulia. Leres. Leres. Teu mampu ngadidik iman anak urang anterkeun ka nu mampu. Nu kadua, naon hikmahna peringatan Isra Mi'raj terakhir? Tathirul qalbi, pembersihan hati. Pantas Rasulullah sebelum diberangkatkan dibawa malaikat Jibril ke sumur Jam-Jam, dibelah dadanya lalu dibersihkan hatinya. Bukan berarti kotor, itu hati Rasulullah sudah bersih, tapi lebih dibersihkan lagi. Cuma isyarat buat umatnya di akhir zaman, ketika kata mau menghadap Allah dalam sehari semalam yang dipardukan 5 kali, lohor, asar, maghrib, isya, subuh, maka sebelum sholat bersihkan hati kita dulu, sebab isinya sholat adalah doa. Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni. Itu udah komplit dalam sholat. Tobat, minta pengampunan, minta diangkat derajat, dimudahkan rizki. Cuma kenapa ya sholat dijalanin terus tapi nggak diijabah? Periksa hati. Di hati kita ada sampah. Rasulullah ngasih tahu, seberapa bagus pun kita berdoa, kalau di hati kita ada sampah, ada penyakit, doa itu tertolak, tertahan. Makanya Rasulullah yang udah bersih dibersihin lagi, apalagi kita umatnya banyak sampah. Apa sih sampah hati? Tolong Ustadz dikasih tahu, dibuang sekarang.
Pertama, sombong. Kita mau sholat menghadap Allah, Allah mah segala-galanya. Nggak pantas di hati kita waktu sholat ada sifat sombong. Mau nyombongin apa di depan Allah? Kalau kita punya penyakit sombong dengan harta, bisa, betul gak? Merasa paling kaya. Baru punya mobil satu udah nggak mau nanya sama tetangga. Padahal tetangga udah pada tahu semuanya itu mobil 5 tahunan. Tiap belok di jalan kedengaran remnya kredit. Jangan sombong. Mau sombong apa lagi? Mau sombong dengan jabatan? Maaf, sementara jabatan di atas, sebentar lagi turun ke bawah. Betul gak? Makanya maaf, amanat bagi yang duduk di atas, tolong harus ingat sama yang di bawah. Bener tuh? Ulah keur memehna wungkul aing geus di luhur poho kanu dihan sadar sabab di luhur teu salalamana bakal turun deui ka han, maka keur cicing di luhur sing inget kanu dihan sabab di handap mah ngap kayak ibu-ibu naon eta ngajawab ngap naon keur di luhur sing inget kanu dihan sabab di handap mah eta keukeuh kumaha belah bebas ulah sombong. Mana lagi? Dendam. Memeh rajaban loba musuh balik rajaban jadi loba dulur. Amin. Memeh jeung nu jauh jeung nu deukeut teh akur. Sabab aya pangabutuh ngadadak mah lain menta tulung kanu jauh tapi kanu deuk. Bener teu? Makana cek Imam Ghazali, hiduplah kalian harus seperti kedua tangan. Jangan meniru kedua telinga. Kedua tangan gimana? Tangan kanan kiri beda profesi. Yang kanan kanu enak-enak bae. Nu kiri engkewe ngadaguan mules beuteung. Lompat ka WC. Jeung nu kenca bieu bau bagian aing ieu. Bener teh? Tapi nu kanan teh sombong. Meskipun profesinya enak. Ingat sadar diri. Kalau nggak ada kerja si kenca, uangnya kotor, uang cebok. Makanya ketika dapat uang banyak, pergi ke mall, beli jam tangan pang mahal, nah jam tangan dipasang gendik tukang cebok. Jadi gagah tukang cebok. Atau nu kenca ge nu kiri tahu diri, aing jadi gagah. Nganuhunkeun kakatuhu. Kumaha nganuhunkeun ana? Yang kanan gatel teu bisa gagaro sorangan. Nu kiri datang, gak perlu ditelepon, ngagaroan. Coba gitu jeung tetangga. Ulah nurutan celi. Celi kumaha? Celi katuh, celi kenca, ti tukang ti belakang, jarakna deukeut paling sejengkal. Tapi sok sanajan deukeut, nu katuh jeung nu kenca can pernah amprok sakali-kali acan. Deukeut, tapi belum pernah ketemu. Cek nu kanan hayang panggih jeung nu kiri lewat depan nu kiri lompat ke belakang. Sok aya tetangga gitu sok aya deukeut tapi teu akur aya ngaranan si budeg si ceuli eta. Bahkan Rasulullah menggambarkan Islam satu dengan Islam yang lain kal jasadil wahid, harus seperti tubuh. Bagaimana tubuh? Kaki, tangan, hidung, telinga, mulut beda-beda pagaweanana. Suku jang lempang, leungeun jang nyekel, mata jang ningali, hidung jang ngisep udara, bibir buat ngomong, lidah buat merasa, telinga buat mendengar, aya deui jubur buat buang gas LPG. Tapi kompakna kumaha? Kesandung ibu jari kaki ke batu, buletak, sampai patah tulang. Yang pertama repot siapa? Yang pertama repot siapa? Mulut. Tek. Monyong. Cek leungeun aya naon wir. Cek bewir, itu suku celaka, tulungan. Tangan nolongin, mijitin. Hidung ngeriut nyengir. Mata simpati ikut nangis. Telinga memerah, gigi menggigil, nu teu disangka bujur. Dibenerin tulang bengkok, teu kuat nahan nyeri. Brat gogoakan.
kompak kabeh kompak, kompak kabeh kompak. Henteu aya hiji nu cuek tapi pilueun saya mah molor we di jero. Masa bodohan saya mah marengkol we abet-abet. Eta teh jelema licik kumaha saya licik. Giliran manehna aya kahayang ngariweuhkeun sarerea. Kudu aya wali, kudu aya saksi, kudu aya penghulu. Lamun si eta aya kahayang, make kudu aya SIM, STNK, BPKB. Naon SIM? Surat izin menginap. STNK surat tanda nurunin kolor. Yang ketiga BPKB, bukti pemilikan kendaraan brewok. Ngaripuhkeun saya tahu. Sok aya jelema nu kitu sok aya. Sok aya jelema kitu aya. Panitia rek ngayakeun rajaban cuek bae, malah ngeledek. Lah, sukses ge moal. Tidak ngebantu. Giliran manehna aya keperluan sok minta tulung ka jamaah. Eta teh jelema licik. Aya di dieu. Di sini kompak semuanya, alhamdulillah. Jadi penyakit hati yang pertama som, yang kedua dendam, yang ketiga panasan, terakhir eta panasan teuing ku dunya. Menrek panasan mah ku ibadah. Orang lain bisa berjamaah, masa saya diem? Saya juga bisa berjamaah. Begitu. Orang lain bisa tolong ilmu, saya bahasa nggak bisa. Saya bisa berangkat ke majelis. Hebat. Urang mah lolobana panasana karena dunia baik. Tetangga kabeli TV lebih gede, manehna nu meriang. Isukna tetangga beli motor gede, manehna pingsan. Sampai dibawa ke rumah sakit, sampai dokter kaget. Diperiksa pakai lab bijil na layar komputer, ini penyakit baru. Naon sababna nu muncul di layar komputer mariksa eta si pasien, ternyata nu muncul gambarna setang knalpot. Da geuringna mikiran motor tetanggana datang nengok ke rumah sakit, yang nengok ahli gosip. Ngadon ngagosip hareupeun nu gering. Ece nu kamari tetangga ece beli motor teh, ayeuna beli mobil, ece mobil paeh langsung. Astagfirullah. Mun rek panasan mah ku ibadah. Mudah-mudahan ya manfaatna. Yes, 2 jam tadi setengah 10 naik sekarang setengah 12. Aya jam, menang ngitung aing ya aya jam. Untung aing aya jam ya. Jadi aing bisa mantau. Oh ya guys. Mudah-mudahan sehat sadayana, panjang umur, gampang rezeki buat bekal ibadah. Sebentar lagi kita masuk Ramadan, pada sehat semuanya, panjang umur, mudah rezeki buat bekal ibadahna. Anak-anak urang sing saleh salehah. Ayo kita berdoa, Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina karimina wa maulana Muhammad wa sallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala kulli sadatina sawi rasulillahi ajma'in. Amin ya Allah ya rabbal alamin. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan yuwafi wa yukafi mazidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minatil ahya'i minhum wal amwat. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa 'adzabil akhirah. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan wa hasil maqasidana ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi washabihi wasallam. Bi fadlika subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.